Halo, assalamualaikum. Terima kasih sudah klik video ini dan selamat datang di channel El Yusuf Craft. Sesuai dengan judulnya, hari ini kita bikin strap masker. Untuk benangnya aku pakai benang sembur. Buat craft di rumah yang mau pakai benang polos juga bisa, dan HB-nya pakai nomor 4. Ada korek, jarum tapestri, dan manik-manik serta kancing. Langsung aja ke tutorialnya. Ini aku lebihin benangnya kurang lebih segini buat bikin cantolan sama jahit kancingnya. Pertama-tama kita bikin magic ring, selanjutnya 2 rantai, bikin HDC atau hook double crochet di lubang magic ring, selanjutnya bikin double crochet sebanyak 3. Nah, ini udah 1, 2. Di double crochet kedua ini kita bikin 2 rantai, selanjutnya slip stitch di sini, bikin DC yang ketiga, selanjutnya 1 HDC dan 2 rantai, slip stitch di lubang magic ring. Nah, untuk benangnya ini kita tarik. Nah, hasilnya seperti ini. Selanjutnya 2 rantai kita putar. Nah, masuk di rantai yang ini, rantai 2 tadi, bikin 1 HDC, 3 double crochet, ini 1, 2, bikin 2 rantai di double crochet yang kedua, slip stitch, 1 DC lagi, 1 HDC dan 2 rantai, slip stitch di lubang yang sama, bikin pola yang sama seperti ini sampai totalnya ada 11 daun. Kita ulangi polanya sekali lagi. Ini udah 2 rantai, kita masuk di sini ya, di lubang rantai, bikin 1 HDC, lalu double crochet sebanyak 2, bikin 2 rantai, slip stitch, bikin lagi 1 DC, jadi totalnya ada 3 DC dan 1 HDC, rantai 2, slip stitch. Nah, ini udah ada 11 daun. Selanjutnya kita bikin rantai sebanyak 85. Nah, ini udah selesai bikin 85 rantai. Selanjutnya kita tambah 3 rantai, 1, 2, 3, dan masuk di lubang yang pertama. Di sini kita bikin HDC, selanjutnya bikin DC, bikin DC lagi, rantai 2, slip stitch di sini,
bikin DC lagi sebanyak 2. Ini 1 2, jadi double crochetnya di sini aku bikin 4. Selanjutnya HDC dan 2 rantai slip stitch. Selanjutnya bikin tusuk slip stitch di setiap lubang rantai. Kita mulai dari lubang 85. Kita slip stitch seperti ini. Ulangi slip stitch ini ya, tusuk slip stitch ini sampai lubang terakhir atau rantai terakhir. Nah, ini udah selesai sampai akhir rantai. Selanjutnya aku mau slip stitch di lubang daun sebelah sini. Aku ngambilnya 1 benang aja bagian belakang. Selanjutnya rantai 1 dan putus benang. Selanjutnya kita bikin kaitannya. Nah, ini bagian depannya. Buat kaitnya itu ini aku putar. Nah, masuk di lubang slip stitch di sini. Masukkan hakpen seperti ini. Selanjutnya ambil benang, bikin rantai sebanyak 13. Selanjutnya slip stitch di lubang yang sama. Rantai 1, tarik benang. Selanjutnya pasang kancing. Daun ujung sini aku mau kasih mani-mani. Ini bebas ya, bisa dikasih bisa enggak. Kalau mau dikasih bisa dilem ataupun dijahit. Nah, ini udah siap, udah aku jahit. Selanjutnya bikin seperti ini, satu lagi. Setelah ada 2 seperti ini, kita silang. Selanjutnya bikin simpul. Kita kaitkan ke tali strap seperti ini pakai tusuk SC. Bikin sebanyak 6 SC. Ini udah 1 2 3 4 5 6. Selanjutnya rantai 2, masuk di kaki SC seperti ini, 2 benang ya, bikin tusuk SC. Jadi totalnya ada 6 SC sama. Selanjutnya 2 rantai dan slip stitch di lubang SC yang pertama, rantai 1 dan putus benang.
Alhamdulillah, ini dia hasilnya, strapless konektor masker rajut motif daun. Dan sekian tutorial dari aku, semoga videonya bermanfaat, semoga crafter di rumah bisa mengikuti step by stepnya. Amin. Sampai ketemu di video selanjutnya.